makosana zikuonekatu kuti Dr. Napoleon Zombe amene ndi eni wake akampani yomwe imaziwika zonena kuti Mtalemanja Holdings Limited akuonekatu kuti akukumana ndi mikwingwirima osati yamasewera enabe kumazafunsa kuti Dr. Napoleon Zombe ndi ndani nangano amatani kwenikweni nangano chikwachitikiraso ndi chani lino anthu azikanena zona kuti akumana ndi mikwingwirima ndithu ambiri tikupeza kuti Dr. Napoleon Zombe timawatsata bwino kutengera kuti iwowaso ndi munthu mmodzi amene amachita bizinesi zosiyanasiyana ku dziko la Malawi makamaka kumbali ya zaulimizi iwo ndithu amakhala patsogolo kuphatikiza pamenepo alitu ndi makampani osiyanasiyana ena timatsatira bwino kampani ya MDI ndi eniso a chipatala china chake chimene chimaziwika zona kuti Blessings chijacho chimene chili pafupi ndi turnoff yopitato ku Kamuzu International Airport sizokhazo ndi ajaso amene ali ndi hotelo ina yake imene inamangidwa kudowa uko kumeneto anakumba artificial lake kumeneko ija imene imaziwika zona kuti pali pano hotel titha kusimikiza kuna zoti ndi munthu mmodzi amene amathandizira makamaka kupanga drive econometo ya dziko la Malawi potengeranso ndi ma investments amene amakhala kupanga run locally ndeno tikatsata bwinobwino paja amene waso khalato akumanga factory yopanga fertilizer mbomatu la Dowa ambiri nkhani zake tikudzitsata bwino mmene zikukhalira makamaka ma stages amene factory imeneyi yakhala ikupangidwa paja akhala akupanga feature newspaper even ma television mo akhala akupanga feature makamaka nkhani kuza ndi factory imeneyi sizokhazo masamba mchezo mu ambiri takhala tikuona ma stages amene factory imeneyi imayendera andi potengera ndi mmene amafotokozera eni wake akampani imeneyi ankazanena zona kuti mu chaka cha 2026 mwezi umene wa April kampani imeneyi imene yakuti iyambe kugwira ntchito yake yopanga fertilizer ku Malawi zimeneno anthu ambiri anaziona kuti ndi game changer makamaka ku economy ya dziko la Malawi however izitu sizili chomwechi padakale panopa akunazo kuti installation ya china chilichonse chokhuza ndi factory imeneyo china chonse chinatheka bwinobwino anamaliza anapanga install oti kungoliza machine amenewo ndi kuti no factory iyamba kugwira ntchito then toneko ka footage aka kamene kakuonesa zona kuti factory imeneyo indeed inatheka china chonse chili bwinobwino. Bad stuff which has not been properly crushed will come out from there. chabwino taona pamenepo mmene zikukhalira anthu amenewo ndikuti enake anapita kukapanga confirm kunena zona kuti factory imeneyo yatheka pamenewoto anali makosana a MPC amene anapita kukapanga zimenezo komanoto chimalizeni zimenezonso mpaka na pano palibe china chonse chimene chikuchitika pa ground kuti factory imeneyo iyambeto kugwira ntchito fertilizer ayambe kupangidwa kumeneko andi eni ake akampani imeneyi amapitiriza kufotokozera kunena zona kuti ma raw materials opangira fertilizer ameneyo anagulidwa kale ku dziko la China andi padakale panopa kuti ali munsewu kubwerato ku dziko la Malawi nthawi ina iliyonse akhala kufika kuti ayambe kugwiritsa ntchito komano izizi sizingatheke ngakhale materials amenewo atabwera china chonse chatheka bwinobwino chokhuza ndi installation komano sangayambe kupanga fertilizer ndifunso nkumati ndi chifukwa chani sangayambe kupanga fertilizer potengera kuti china chonse anamaliza bwinobwino ayi ndithu makosana factories akuluakulu kuti apanga install china chonse chatheka bwinobwino kumayenera kubwera ozapanga inspect chokatu nthambi zosiyanasiyana kuona zona kuti zimene apanga install kumeneko zikupanga comply ma policies a nthambi zimenezo akapangano assess ndi kuona zona kuti pali compliance ndi pameneno pamapezeka zona kuti apangano issue authorization and license ndi zina zotero ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera ndeka afuna zipanga sugar amene akupangira fertilizer pamenepa ndi kuti amabwera mabodi osiyanasiyana kuzapanga assess akapanga assess ndi pameneno amapangano approve kuti ntchito itha kuyambika kugwiridwa kumeneko pano padakale pano pa kampani imeneyi ya Mtalemanja Holdings sangayambeto
factory yawo kupanga fertilizer akuti amene apanga hodi kuti ntchito imene isayambike ndi a MIPA pene akunazona kuti MEPA or the Malawi Environmental Protection Authority. Bungwe limenelo limaona kuti pali no compliance yokhuzana ndi zochitika pa kampani imeneyo. Timaziwa kale kuti amapanga zinthu ngati fertilizer amagwiritsa ntchito ma chemicals. Bungwe limeneli limakhala likuona zinthu ngati zimenezo kuti kodi ma disposal ochokera ku zinyasi zomwe zizichoka ku factory imeneyo kodi azizitaya bwinobwino sizingaononge zachilengedwe kumeneko nanga mpweya ndi zina zotero kodi zinthu zake zizikhala zikuyenda motani. Bungwe limeneli akuti no likaonesesa china chonse kuti chili bwinobwino ndi amene amapereka chilolezo kupereka chikalata kuwavomereza kuti atha kuyamba kugwira ntchito kumeneko. Chimene chimachitika ndi chonena kuti kampani imeneyo imene azoti ilembe ripoti lokhuzana ndi mmene azipangira hando nkhani zokhuzana ndi and disposal ya zinyasi zochokera ku factory imeneyo ndi zina zotero zonse zimene amene kutsatira ndi kuti no amene akulemba mu ripoti limenelo akalemba ripotilo amene akapereka no kubungwe limene la Malawi Environmental Protection Authority. Akatero yoncho abungwe limeneli amabwera no kuzaona bwinobwino kuzapanga sese kuti zimene alembazo ndi mmene zili pa ground zikugwirizana. Zikatero yoncho akaona kuti zateka bwinobwino ndi pamene no amapereka go ahead kupereka chikalata chimenecho kapena kuti license imeneyo kuvomereza kuti ntchito itha kuyamba kugwiridwa. Kumene koko ku Ntalimanja Holdings ku kampani imene yopanga fertilizer akuti ripoti limenelo analemba mbuyomo atalemba kukapereka ku bungwe limeneli analibweza kuti zinthu zina ndi zina sizinalongosoke posatira pamenepo ndikuti niwonso anatenga ripoti limenelo ndikukonza zina ndi zina amwina ma areas amene akuona kuti samakwanirisa anakwanirisa bwinobwino kulembalemba china chonse ndikukapereka ku bungwe limeneli la Malawi Environmental Protection Authority. Mano chiperekereni ripoti limenelo mpaka na pano kuli chete sizuziwa kuti sogolo lake kodi ndi lotani kuti no chilolezo chimenecho apasa chaka chimene cha 2026 kapena yayi azingodikirabe mpaka na pamene azaone ripoti limenelo kuti no akhutira ndi pamene azapange authorize kupereka chikalata chimenecho kapena certificate imeneyo kuti kampani imene iyambe kugwira ntchito. Of course potengera ndi oyankhulira bungwe limene la Malawi Environmental Protection Authority imeneyo ndi Obre Chirwa amafotokoza kunena zoti board of directors kapena kuti ma directors akumeneko ku bungwe limeneli ndikuti sanakhalene pasi kuona ripoti limenelo komanso ukapanga asese kumeneko kuti pali compliance ndi zina zotero ndi akuti akazakhala ndi nthawi yoti akaona zimenezozo khutira china chilichonse ndi pamene no azapereke go ahead imeneyo ndi imene akufotokozera mkulu ameneyi nkhani zaketo zovuta kwambiri komweto amalawi ambiri amayembekeza ndi chidwi kuti kukhazikitsidwa kwa kampani imene yopanga fertilizer ndi game changer ku Malawi magawo ochuluka kwambiri katsatiranso ndi mmene amafotokozera eno ake a Ntalimanja Holdings makosana tikatsata bwinobwino ku Malawi padakali panopa aboma akumachita kufotokoza kunena zona kuti atapidwatu nkhwiko nkhani zokhuza ndi forex ndi ambiri timayembekezera zonena kuti kampani imeneyi ikayamba kugwira ntchito forex ina itha kuseveka paja fertilizer ambiri amagula kuchoka ku maiko akunja ndipo kagula kumeneko amagwiritsa ntchito forex ndi atakhala zona kuti kampani imene yamba kugwira ntchito kuti fertilizer sazikagulidwanso kunja potengera ndi mmene amafotokozera eno ake kampani imeneyi paja amanena zoti kampani yawo ndi capacity opanga fertilizer ochuluka kwambiri amazanena zonena kuti paola ina iliyonse ndikuti atha kumazapanga fertilizer okwana 40 metric tons zimene zikutanthauza zonena kuti pamasiku okwana 150 kampani imene izitha kukwanisa kupanga fertilizer amene atha kugwiritsa ntchito ku dziko la Malawi chaka chonse opandanso kufuna fertilizer kuchokera kwina kwake ndi mmene amafotokozera. Maso enokewo amapitiriza kufotokoza kunena zona kuti malo materials amenewo ndikuti no sazikatenganso ku maiko ena ndi kugula ku maiko ena azipanga ku Malawi komwe kuno azigwiritsa ntchito malo materials kuchokera ku dziko la Malawi kuti forex pamenepo ikuseveka patikiza pamenepo forex ina izikhala zone kupezeka ku dziko la Malawi paja ndi kuti pa masiku 150 amene fertilizer azikhala kupangidwa okwana dziko lonse la Malawi masiku ena osalatu pa chaka 215 kampani imene izitha kukwanisanso kupanga fertilizer wina amene atha kumatumiza ku maiko ena makagulisa kumeneko ndi akagulisa kumeneko ndikuti no forex itha kumapezeka imene itha kuthandizira boma ndino zinthu zina zimene amavutika nazo atha kumazipeza mosavuta kandi kuti fuel amene akuvuta padakali pano payo eneke paja mwetso chula forex mankhwala kumene atha kumapezeka zona kuti kugulidwa mosavuta nkhani yake forex ilipo kuzerato ku kampani imene after ndoti kakapanga ma sales yake kunjako
kumeneko ndi mmene nkhani zaketo zikuyendera. Chake anthu ambiri amene azoona kuti kampani imene itakhala zoti ili full operation itokhala ndithudi game changer. Musayiwalirenso kuti ambiri ananyanyala nkhani zokhuza ndi ulimi potengeranso kuti fertilizer anadula kwambiri. Fertilizer akhala zoti akupangidwa ku Malawi most likely ndi kuti mitengo wake ukhala kumverera anthu azikwanisa kugula. Ulimi ndi kuti ukhala zoti wapanga lichumu china chonse chikutheka bwinobwino ambiri azilima zomagulaso chimanga kuchoka ku maiko ena kononganso forex zimene zositheka kuti zathera pomwepo. Chakudya chitha kukhala zoti ndi chokwanira ku dziko la Malawi ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Sizokhala zonso tikaona kuti kampani imene ikugwira ntchito bwinobwino ndi kuti kutha kukhala mwayi wa ntchito kumeneko. Achinyamata ambiri akhala zoti alembedwa ntchito kumeneko. Anthutu akupanga graduate kuchoka ku Lowana NRC maso schools za ukachenjere zosiyanasiyana. Anthu amenewo atapeza zoti apeza mwayi wa ntchito kumeneko zimene zichepese burden kuboma. Atakhala zoona kuti kampani imeneyi ikugwira ntchito fertilizer akuchitika kumeneko. So tikhulupirira kuti assessment ya report limene Ntalimanja Holdings inalemba achiwitika sikuchedwa mwina pa zifukwa za ndale pankutheka ena ake mwina akuiona ndi diso la ndale pano ngati zili chomwecho ndi kuti is very unfortunate. Tikhulupirira kuti mwina madiresi angochitika pa zifukwa zina na kutanganidwa kwa maofesa kumeneko. But the more they delay kuti zinthu zinaso zikhala zonoti zikufoira. Paja timadziwa bwino kuti private sector ndi imene imakhala ikupanga drive economy ya dziko. Ngati amene Ntalimanja Holdings private sector imene itha kupanga inject revenue yamphamvu mu economy ya dziko la Malawi. So tikhulupirira kuti ma authorities kumeneko akuonekeranso zinthu zimene zonso zopanga support private sector. Ngati imene alili magayizo amene Ntalimanja Holdings zitatero zitha kuthandiza kwambiri. Pajatu akudandaula tinamva mwanamvekapo pano akukamba nkhani yokhuzana ndi debt imene dziko la Malawi ali nalo domestic komanso kunja. Pajama zakamba za 20 chakuti and 24 trillion yoti ibwezedwe. Private sector itha kuthandiziranso kupanga ize zinthu zina ndi zina. Ayi mmene nkhani zake ni imene zikuyendera mokosana. Siri zozoti inu mukuonapo bwanji pa nkhani imeneyi kutheka muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo mutha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.